Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba thadausingi phungawari thagi leibakta mamangaida thadamina khunda laitaduna leirami haina thajarami matam aduda yamna luna tinaba leisabi ani khaksu leirami makhoi ani asi matam pumbada thadoknaramde pam yanbasu nga phabasu phirol subasu punna hek hek tawi matamgi matung inna mayum makai panaduna imung amamamgi mau oiraba phawba ayamba matamda punna leirami matam kharagi matung inna nupi animak chap manana mirole nongma haukhiduna tha sujilakle tha surakpaga loinana mabukta leiriba angangna leng otpada mama animak khangba yamna warami adubu makhoi anigi mabuk ani asi hek thengnaduna leibada angangsing adu puknungda lengba otpa hek phaki asigumba mawong asi ubada mama mapa oigadoriba sing aduna karigumba poklakadoriba angang asina nupa ama nupi ama oirabadi launa leina hansi haina yanarami matam kharagi matungda tha surakpaga loinana nongmatada nupi animak macha pokli laigi nongdamna angang amana nupa oire amana nupi oire angang ani asi piklengaidagi tongan thambada hekta kappi punna thamlingai hekta phai labukta pamyanba chatpada tongan thamlabasu punna hekta leirami asigumba angakpa mawong asida khul pumbana angang ani asi laina tharakpani haina khanarami nupi asibu mama mapana thupting aduga nupa adubana ngambong haina maming tholami matamgi matungina thupting ngambong mapung marai pharaktuna leisa pakhang oiragli miyoi bagi laibak tungda kari tholakadaba haibasi kanana su khangba ngamde thupting ngambong anidi amana amabu udabada leiba ngamlamde adubu khulgi ahalaman sing amadi mama mapa singna haukraba wari pumba makhoina chawrakpaga loinana asum kaunakre thuptinggi mama mapaga ngambonggi mama mapaga karigumba thaudok amadagi kanna khatnarami makhoi amuk hanna kauna ngangnaba phawba tawkhidre macha pinabagi wafam phawba kaunakre masina thupting ngambonggi nungsinabada apanba oire thuptinggi mama mapana ngambongbu sukpam pamdre aduna machagi luhongnaba afaba nupa thirami ngambonggi mama mapanasu macha nupagi damakta thuptingdagi hena masak matau phajabi nupi ama mamau oinanaba thirami pumnamak asina maram oiduna makhoi ani yamna warami unaba khuding kapminarami khanpham khangdaduna tuminna leinarami asi oidunasu makhoigi nungsinabadi nongmagi hengalai ngambongna thuptingbu magi oinaba lauda yade khanbadagi karigumba thabak khara kana khanghandana paikhatle mana thuptinggi masamama lauraga karigumba laison khara solaga isingi ichelamagi manakta thamlami samaduna isingde hek chotpada thupting ningtham chanduna narami thuptinggi mama mapana maiba ahiba thiduna layenglabasu phaba ngamlamde isingdagi masamadu hek lokhatpaga hekta pharami masi mana thuptingbu nungsidaduna tawba nate thuptinggi mama mapana mabu nungsiraknaba tawbani asumna hek tawbasina ngambongna thuptingbu unabagi tanja phanglami thuptingna naraklabadi ngambongbu manakta lehelabadi naba hekta phai mama mapana suyai adubu naba pharaklaga ngambongbu hekta tanthorei asumna ngambongsu thuptinggi mama mapana yadrifau leirage khanduna leirami thuptinggi mama mapanasu macha hek nabaga ahaiba maiba thirami macha layeng bangamba machabu luhongani phawba hairami adubu ngambong natana kanana su phahanba ngamlamde
Naba faraba kanda ngambongdadi machanupi piroi haiduna hekta pide asumna matam khara haukhre. Nongju pantha laktuna lok turel pumba ising chaukhatlami. Ngambong nusa thiduna mana thamlamba thuptingi samadu isingda chentharamba tari khanduna turel mapalda selaklami. Laibak thibadi turelgi ising imai chonna chelamle. Samadu amuk thiba khangdre. Ngambongna angaubagum ising marak aduda sam adu thirami. Thuptingdi anaba hauraklami. Asum henjilaktuna wa ngangba phawba ngamdre. Ngambong upai leitraduna thuptingbu matam bakta pamduna kaptuna laikre. Thupting kanana sukanba ngamdre. Mabu haunabi matung inna mongphamda puraktuna phumkhre. Ngambongna matam pumbada angaubagum mongpham aduda senaduna leirami. Mongpham mathakta fajaraba lei thaduna yengduna awaba kaukthoknaba hotnarami. Magi mataw aduda thuptinggi mama mapa adu yamna ningamlaktre. Thuptinggi manaw nupi ngambongda luhongbige khalami. Wa hainaba thuptinggi mama ngambonggi manakta laklami. Adubu haiba ngamdana hankhre. Mapa amuk lai. Adubu ngambonggi manakta phamna thumok ama saba loiraba phawba haiba ngamdana hankhre. Akonbada thuptinggi manaw nupi laktuna mache sikrabasu mabu luhongduna lawbiyu hairari. Maduda ngambongna aidi thuptingbu nungsibani nangbu nungsiba nate haiduna yadre. Adumna ngambongna khallabasu thuptinggi mama mapana ngambongbu thembadi leplamde. Ngambonggi manakta machanupi adu matam pumbada leihanduna wakhal honghannanaba hotnarami. Nongmadi thuptinggi manaw nupina ngambongbu makhoigi labukta hauba achauba ujao ama yanbinanaba kaurami. Uwasi yamna chaurami. Masigi mathakta yamna sathiba khoi makol ama sarami. Masina pam yanba thabak suba amata changba yadre. Aduna ujao asibu kanamatana yanba sungamdre. Ngambongna khoina chiktuna sirabasu phare khanduna isai saksaktuna uwaduda kaduna usasing adu yanba horaklami. Asumna isai saktuna yanba achauba usa ani yale. Magi isai adu tabada khoi singaduna mangonda karimata chiktre. Usa ani yanbada numit takre. Achauba usa amakhakta mangaire. Mathangi numita yalage khanduna halakle. Thuptinggi mongpham yaurakpada mana thajaba lei singadu matam oiraduna phajana satlami. Madu ubada mahak yamna nungairami. Mathang nongalakpada lei singadu kanagumana hekkibagum itak taktuna leiramle. Madu ubada ngambongna kananabu lei singasi heklibano khanglagi khanduna numit chuppa mi uhandana sangduna laikre. Numit takre ahing oirakle thagi mangal thograkle. Matam aduda lamhui mawong manba layama laktuna lei adu hekre. Madu ubada ngambong ngakpa madi kibana pik thalami. Adubu kari maramdagi lei singadu heklibano khangningbana thoraktuna lai aduda aigi nungsibigi mongphamda satpa lei asi karigi heklibano hanglami. Maduda lai aduna ai lei asi thuptingna heklunaba tharakpani haina khumlami. Madu tabada ngambong haraubana kham thengle. Mabusu mafam aduda puduna thuptinga unahanbinaba haijarami. Maduda lai aduna mafamdudi asibagi lamni ahingba mi chatpa yade hairei. Maduda ngambongna nangna mafamduda aibu puwidrabadi leising asi puba yaroi haiduna hairami. Magi thuptingbu ningjaba mataw aduda nungsibiduna lai aduna magi mamaida kanna tahaudanaba yalau haiduna paihallaga asi lamdam tana paikre. Mafam adu yaubaga nongale. Mafam aduda thuptingunaduna kuina kainarakpagi awa nungai wari saduna numit chuppa ama awaba khangdana leirami. Numit tarakle ngambong thagi laibakta hankhinaba thuptingna hairami. Wa adu tabada ngambongna mabu thadoktuna amuk hanba ngamlaroi haiduna yadre.
Ngambongna ngamduna Thuptinggi manakta hipthari. Magi wari kaya hipna Thuptingda lirami. Thuptingdi karisu khumlaktri. Kari taurabano yenglubada Thuptinggi mahutta saru polang oina leiramli. Ngambong kibana mafamdu thadoktuna chenthораklami. Adubu mafam aduda ahingba jiba amata leiramdi. Saru polang ngakta leirami. Ngambong kibana loire adubu thagi leibakta hannaba upaidi leiramdi. Yamna wana nong nganba ngaiduna leiri. Nong ngalakpaga Thuptingna ngambongbu thirai. Ngambongdi angakpa amadi akibana wa ngangba phawba ngamlamdi. Madu ubada Thuptingna hairai. Aidi asibani ahingbaga punna leiminabadi yararoi. Ayuk nungthildi mi oina leigani. Nungdangdi asibu oina leigani. Aduna nahak hallo. Aigi inaw nupibu luhongduna nungaina leiruro. Wadu tabada ngambong mathawai wabana mamiktagi mapi taraklami. Aigi nangbu thadokpa ngamloi. Nanaw nupiga luhongbasu ai pamdi. Thuptingdi nungairamdi. Munna khallaga hairai. Phare nangna aiga leiminaba pamlabadi. Mafam asidagi hallaga yumda ok ama hatlaga hauna thonglaga charo. Aduga yu phajana thaklaga thongalda leiksa pakhang famnanaba thamba. Nungpak mathakta ahing chuppa tumduna leiramu. Aina nangbu lawba laki. Wafam adu makhoi ani yanari. Ngambongsu layaduna magi leibaktana thinbiragli. Mayum hek yaubaga okpi ama hatuna hauna thonglaga mabuk thana chari. Yu hawbasu mabuk pena thaklaga nungpak mathakta hiptuna Thupting lakpa ngaiduna leirami. Yu yam thakkibana gyan tadana mafam aduda tumkhirami. Ahing oirakli. Achauba nungama khanghaudana ngambongi mathakta taraklami. Kudak aduda mahak sire. Asibagi leibaktagi Thuptinggi thawai adu laktuna ngambongi thawai adu puduna harau harau asi leibakta chatminakri. Mafam aduda makhoi ani nungaina leikre. Hauzik phawba thada uriba amuba upambi asi ngambongna masa ani yankraba achauba usa amakhakta ngai hauraba upambi aduni haina thadau singna warinari.